әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Ана қара. Осылар неге терезені жумайды я? Жалғас! Оу! Бері кел! Неге жумайды бұлар? Осы сендер ей, Жалғас. Үй жинаған кезде мына терезені жуасыңдар ма? Не мынау? Айман жуады ғой. Немене айман? Бірдеңе осы айман дейдіңіз. Үйді жинайтын айман, тамақты істейтін айман, кірді жуатын айман. Бір жағына шығысуға болады ғой, а? Көп сөйлемей, жу мынаны, құтың ба? Ана, асаймын сенің алда, жу ана. Айман, айман. Әлі жоғымаған бейім на терезені. Жалғас? Әй, Жалғас! Оу! Ергеш бер! Сен өз жудың ба мұна терезен? Жудың ба қарсаңыз жалтырап тұрған. Жалтырап тұрған қайды мұна дақ не мұна оа? Осы сен немене бір жұмыс тапсырса чалас дейсің осы а? Шалағалықты қой құтың ба? Жуғанан. Бұл. Не деген балы, а? Қанша рет айтты мұнан? Жуға болады ғой, бір дақ қабылы. Айналайына мұнан нақып кетірмейдің ба? Дақты. Жалған! Нақып тұршыңған? Немене? Дақып қашып кете бересің сен, а? Көз тәйе берсе бітті зіпетті қыласын, көз тәйе берсе бітті зіпетті қыласын. Тұрмыз ғой мұнақты? Тұрмыз ғой. Нақып тұрсын сен, мен нақып сөртпейсін дақты, а? Қандай дақ? Қандай дақ, қандай дақ. Мұна дақ, мұна дақ. Не қылған дақ? Бағанадан бері айтып жатырмын ғой саң мұнады. Кетіріндер, кетіріндер деп жатырмын ғой. Жуы мұна терезені деп. Жалтыратық бойдың, жалтыратық бойдың бейсім. Не көресің? Байқай әндіғым. Байқай. Сынқап жүрмесін е? Мәңіз. Кейінші. Ал, не бұл қап? Қарай үші. Қарадық. Қарадық. Дақ қайда? Аяғыда бір қойшы болыпты. Күні бойы өгізге мініп қой бағатын. Бір күні келе жатып қиялдапты. Не деп қиялдапты? Шіркін ай, қазір келе жатып ат басындай алтын тауып алсам депті. Сосын байсам, сосын үйленсем депті. Алты қанат үйдің төрінде шәнеп жатсам депті. Сосын таңертең келіншегім келіп, шайың суып қалды. Тұр! Десе тұрмасам. Тұр! Десе тұрмасам. Тағы да. Тұр! Десе тұрмасам. Тұр деп қолым соза бер. Жоқ, ей! Олай емес қой. Енді қалай? Ей, ол өгізге мініп келе жатпайды ғой. Түйеге мініп келе жатады ғой. Жай, қиялдап. Бәрі бір емес пе? Ей, бәрі бір емес. Ей, бопті, айта бір, жәрі. Ой, айтсаң өзің айтам. Алайш, сен кітінің дәк.
баягыда бир бала түйө менен келе жаткан го. Баратын жери алыс болгон. Сосун жай жүрүп келе жатып кыялдапты. Ширкин ай депти. Азыр келе жатып көп акча тауып алсам кой депти. Сосун байсам, айел алсам депти. Сосун үйдүн төрүндө шалкадан түсүп жатсам депти. Сосун таңертең айелим туруп, тур, тамагың суук болду десе турмасам депти. Тур десе турмасам депти. Эй тур деп көрпөмө колун соза бергенде, эй олай эмес. Ол өгүз менде, түйө менде эмес. Ат менен келе жатат го. Эй, болай эмес го. Эй, солай. Сен кайяктан билесиң? Эй, билем го мен. Эй, баганадан бери неменеге аурой болуп отурмайм мен? Билсең айт онда, кеттим. Айтпак, сиздерди умутуп кеттим го. Арык жагы булай. Әлгі бала, әйелім тұр десе тұрмасам. Тұр десе тұрмасам. Сосын қол маңдайыма апара бергенде, баа десем дегенде, азында құбап үрген жерге бұрқыдан қалады. Кимге? Бааганадан бир эмне айтып келе жатырмын сага? Эй ана, старстымызга жакпай койдун дейм. Ким старстылар? Эй ана Айгерим-чи? Кай Айгерим? Эй ана туруспайбы? Пысык кыз, пысык кыз. Ээ, билем, билем, кара кыз ба? Сол, бирдеңе болсо болот, сен жаман баласың, сен жаман баласың деп мага. Саган жаман баласың деп. Ээ? Эй кайтып этсе болду, сүйтүп чыгат. Эй айтчы сага сен, айтчы. Эмен мен жаман балам бе? Эмен кай жерине жамандык көрүп турсуң сен? Айтчы. Эмен сага жамандык истедим. Жок. Эмен жакшы баламын го. Жакшы баламын эмен. Эй көмөктөшчү, жалгыз көмөктөшчү. Калай он отурушу жалгыз. Көмөктөшчү мага. Эмне истейм? Эмне истегенди булай. Жүр. Былай істейміз. Қалай, істейміз ба? Көрек. Осы арадан өте ма? Я, өтеді, осы арадан өтеді, қорықпаш. Келмей қалмай ма? Ой, келеді, келеді, білем ғой мен, бәрін білем, келеді. Әне, келе жатыр. Сен бір жерін ауыртып алма. Аха, аха. Бар, бар, тығыл, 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 тығыл. Ұятсыз, сен тіпті жаман бал екенсің.